Hariho enfumu ngu enda ezaara ki? Mwiru na muhima. Ekyo ekigambo nikindema kugamba Nikwo kwonka kiine nimanya ngu enshonga. enfumu egyo eriho. Then hariho n'eky'okugira ngu hariho okurara okurungi hariho n'okurara okubi. Naabaasa kurara omwana aine omurimo akuzire ari bize aha murimo kwonka ebindi ebi arikukora omu ka ya ishe na nyina naabikora. Kwonka titeeka kugira ngu omwana naateekwa kutaaha aha Christmas. Ok hariho okugira ngu n'eiteeka kwonka hariho okushanga ngu omwana yaaremesibwa omurimo. Tinkuhamya ngu ogwo omwana nimbaasa kumubureminga ngire nti ogwo omwana n'ekirare. Ahakuba nawe ku aribona obwire naagira ata naija nandeeba. Nangwa tutagiire n'okureeba abaana aba abaitu. Oijuke ngu naanye niiwe akora gye na speed Turi na abaana. prose naitwe turi abaana ahandi. Niinyenda kukubuuza mwena mwereebe okugira ngu oze owaanyu nooteekwa kuba oine obwire, nooteekwa kuba haine eki oine omu Oine nshaho. enshonga. Nooteekwa kuba oine enshonga y'okutwara. Kwonka omwana ogwo yaaba ari muto akiri okworora akaraara omuka, aho niho ndikubaasa obundi kureebera omu Madamu Prossy eki yaanagamba. Kwonka kitari ekyo, omwana yaashoma, yaakura, yaabona omurimo, nawe aine puraani eye. Tinkureeba ahabw'enki ninguma nyekomire aha mwana. Ahakuba naanye ahu naagiire kuza kugirira eka kutuura nyenka nkabagira eka nabo nkabazaara, Ninteekateeka ngu naanye nkaba nyine puraani nk'oku ogwo omwana arikubaasa kusharamu kugira puraani eye. So ninteateeka ngu na n'abazaire n'abaana nikirugiirira na communication yaabo na friendship yaabo. Noobaasa kushanga naimwe abazaire mutaaha nimwekundanira babiri abaana bakuzire timwakibaheereza bwire. So babaheereze gap muze omu love zaanyu. Noobaasa kushanga Kwonka omwana nawe kandi akuzire. nookunda love baana. Yes, yes. Mwana Maria nakunda Mbwenu Eh, hati love reka ziti Manya hati Ruhanga mwija akaturaganisa. mwatahamu Yesu Kristo ku yagyenzire mwija yagya mwatahamu ku mwatahamu mwarengyera omu kishengye abaana timwabahereza time so ku ndakore ninguma aho ninga nimbahereza time nimuza omu omu kwekunda. omu life yanyu so ninteekateeka ngu hariho okurara okubi n'okurara okurungi omwana akuzire Aine omurimo, ari responsible, aine responsibilities ezi aine okwo aheeru, ninteekateeka ngu omwana yaaba atiizire, tinkuhamya ngu nimbaasa kukireeba ngu omwana ogwo n'ekirare. Then ekindi eki nkureeba ngu n'oburaro obubi, omwana akiri muto, omwana yaimuka yaafa kugyenda, noogyenda nooza hi? Ekiragiro kiriho, ndi omuzaire ndi nyineeka, maama ememe tezaaza ki? Tinkubaasa kuza Kwonka shi kukwata eki omwana. ekiragiro kya bukuru, ekiragiro eki otaratandikiine Kwonka hati naagamba kikora? naagamba aha mwana omuto okiri under control, omwana okirikutegyekwa, omwana okirikureebererwa. Aho niho ndikureebera ngu nikwo kuraara okubi omwana kuruga omuka tokumanya ahu yaaza, toine rusa rwawe, toine ki, ngu noigura geeti oku orikwenda noogaruka noogaruka oku orikwenda. Egi n'eka yangye, banza okure ku oraaheze kukura Waaza omu yaawe nookora eki orikwenda. Kwonka okiri omu ka yangye, okiri omu sente zangye, okiri omu maani gangye, ninteekwa kukutegyeka. Kwonka ninkutegyeka nk'omuzaire, ninkutegyeka gye kwonka bitari by'okugira ngu ninkwitsa enkoni, manya ningira nta, no. Kwonka ninkureeba ngu ori omwana, ninkworora, ninkureeberera, niiwe oshemereire kuguma ahansi y'omukono gwangye. Kwonka eby'okugira ngu oshohore ogyende kabuzi nyetsibure nyetaasye, omu ka yangye harimu ekiragiro, ahakuba naanye kuza kugihikaho, Naanye nkareebera aha bazaire abangye, mbwenu ekiragiro ekyankurize naanye nikyo ndikukuza.